Хъӕдӕрмӕгимӕ кусынмӕ бӕллынц ӕртыккӕгӕм училищейы студенттӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ ахуыргӕнӕндоны цалцӕггӕнӕн куыстыты кӕронмӕ. Уӕд райдайдзысты практикӕйы хуызы зонындзинӕдтӕ исын. Студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр архайынц аразджыты фарсмӕ балӕууыныл. Ивынц рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Ӕртыккӕгӕм профессионалон училищейы хъӕдырмӕджы куыст кӕныны цехы архайд сног ис. Ныртӕккӕ дзы нӕй нӕ хъӕдырмӕджы тӕф, нӕ кусӕнгӕрзты уынӕр, фӕлӕ фидӕны ам куыстытӕ уыдзысты сӕ тӕмӕны. Апрелы цех скусдзӕн йӕ тыхӕмбӕрц. Ӕрмадз бирӕ рӕстӕг нӕ куыста, уыд цалцӕггӕнинаг, фӕлӕ сӕм фӕрӕзтӕ нӕ уыд. Фарон республикӕйы хицауад рахаста уынаффӕ Хӕххон паддзахадон техникум ӕмӕ ӕртыккӕгӕм профессионалон училище баиу кӕнын. Декабры райдыдтой ахуыргӕнӕндӕтты рацарӕзт ӕмӕ ныр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты сӕ документты хабӕрттӕ дӕр. Фыццаджыдӕр сӕ бафӕндыд хъӕдырмӕджы куыст кӕныны цех сног кӕнын. Это главный момент на сегодняшний Нӕ сӕйраг хъуыддаг ныртӕккӕ ацы цехы куыст сног кӕнын. Ам нын баивдзысты рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, электрон тыхы телтӕ дӕр сног кӕндзысты. Куыстытӕ кӕнынц техникумы студенттӕ сӕхӕдӕг. Сӕ кондады руаджы техникумы бюджетмӕ не вналынц, фӕлӕ цехы архайд цы фӕрӕзтӕ дӕтты, уымӕй архайынц. Уыимӕ ма ахсджиаг у, студенттӕ сӕхӕдӕг кӕй кусдзысты, уый дӕр. Кусӕнгӕрзты техникон уавӕрмӕ дӕр сӕ цӕст дардзысты студенттӕ, ӕххуыс та сын кӕндзысты фӕлтӕрдджын педагогтӕ. Лӕппутӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм хорз кӕсы хъӕдырмӕгимӕ кусын. Уымӕ гӕсгӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд райдайдзысты ног уавӕрты архайын. Раньше было, ну, как сказать... Раздӕр нын кусынӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ нӕ уыд. Ныр нӕм фылдӕр кусӕнгӕрзтӕ куы фӕзына, уӕд нӕ архайд дӕр фӕуӕрӕхдӕр ӕмӕ фенцондӕр уыдзӕн. Ӕртыккӕгӕм училищейы ис автомобилон ӕрмадзтӕ дӕр аст бынаты. Уыимӕ ма хъӕдырмӕджы куысты ӕмӕ слесырты цехтӕ. Ныртӕккӕ нӕ кусынц, фӕлӕ сын сӕ архайд сног кӕныны фӕнд кӕнынц. Училищейы ныридӕгӕн ис 211 студенты, уый тынг чысыл у. Дыууӕ ахуыргӕнӕндоны кӕй баиу сты, уый руаджы кӕд бантысид фылдӕр абитуриентты сразӕнгард кӕнын, сӕ зӕрдӕ дарынц училищейы разамынд. Гукаты Ирина, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.